Croeso cynnes nôl at Gylch y Defaid ac mae yna adran gystadleuol iawn yn y cylch ar hyn o bryd, sef adran y Brydau Cyfandirol Pur. Ac yma wrth o ochr i mae'r foneddiges a'r arbenigraig arbennig Elin Rattray o Bresedd. Croeso Tony Elin. Diolch yn fawr, nes bod yn dach chi. Ie, a mae'n ar hyn o bryd yn ddigon cynnes hefyd, yn dwi? Achos o'n i'n ofni fe fyddai'n oer yn y ffair iawn. Ydy am change. Ni wedi cael winter fair bach eitha cynnes am sawl blwyddyn nawr, ond ni wedi arfer bod yn oer iawn. Oer iawn iawn. Ond fan hyn nawr, ni yn adran y Brydau Cyfandirol Pur, lle ni'n gweld cig yngwyr ystyr y gair, ond fe. A pethau'n gwybod yn gwmwys beth sy'n angen ar y farchnad heddiw, achos mae gennych chi siop gig eich hunain yn Aberystwyth, ac wrth gwrs sy'n arddangos y brydau hyn dy hunan hefyd. Ydw. So, ie, maen nhw'n brydau sy'n wedi cael ei nabod am eu siap nhw, sgwydd a loen llydan a siap yn y goes ôl hefyd. So, yn boblogaidd iawn efo bwtseriaid dros y wlad. Y Texel sydd yn y cylch ar hyn o bryd, a dim gymaint falle yn arddangos nhw, ond mae'r peiri sydd yma yn safonol, a hynny sy'n cyfri. Ydyn, maen nhw gyd o safon uchel yn agos iawn at ei gilydd, so bydde beirniad nawr efo gwaith caled i beirniadu'r 4 par yma. Ie, James Whitefoot o fferm T Crosset Caer Lywelydd sydd yn beirniadu, a fe wedi ennill, wedi cael sioe ar ffair dedlan i ddweud, lwyddiannus iawn nawr yn ddiweddar, a yn yr Agri Expo wedi cael llwyddiant ysgubol ei hunan. Yn gwybod beth mae'n chwilio amdano? Ydy'n union, a mae wedi beirniadu yn yr ffair ea yn Lloegr cwpl o flynyddoedd yn ofid, so mae fe'n gwybod yn iawn beth i wneud yn y gwaith yma. Iawn, fi'n credu, ond dwi'n mynd amdano'n syth bin. O, mae fe wedi wneud dwi'n meddwl i fod yn, dwi'n meddwl. I Ynys, wel dim Ynys Môn, Gogledd Cymru, Dyfan Evans, Pendre Fawr, Sir Ddinbych sy'n ennill y wobr gyntaf. War y teg. Ie, 2 par, mynd efo'i gilydd yn dda iawn efo siap trwy gydol y corff yna, nos e? Maen nhw wedi cael ei drimio yn dyn iawn, yn dyn nhw? Do, yn dangos y lled yna trwy gydol y cefn. A wedyn yn yr ail safle, yn ennill yw'r ail wobr, yma teulu'r Windsor o Forest Farm, Sir Gar, a nhw wedi bod fel un yn flynyddol ac yn ennill hefyd. Llwyddiant ysgubol, byddwn ni'n dweud, mewn dosbarth falla'r niferoedd ddim yn fawr o'r safon yma. Safon uchel iawn, war y teg, nhw'n da iawn o hyd. Wel, diolch i ti Elin, dwi'n mynd i gael sgwrs gyda yr enillwyr, y ddeuawd, y tad a'r mab o Sir Ddinbych. Wel, llongyfarchiadau mowr. Diolch yn awr chi. Faint o'r Texel sydd gyda chi adre? O, mae gen i 60 i gyd rhwng Dutch a Texels a Beltex. Bach o gymysgwch. Bach o gymysgwch, ie. Ynddi? Ond dyfan ti sy'n mwynhau'r arddangos mwyaf, dwi'n meddwl, efe? Ie, fi di'r trimiwr fel yna dweud. Y trimiwr? Ie. Pwy yw'r ffidwr? Dad y ffidwr, fi di'r trimiwr. Fi di gweithiwr a fod i trimiwr. O wedyn ni bod yn waith caled i drimio hefyd? O, yndi. Gwaith tîm ar i orau fydden ni'n gael fe? Dyma sy'n trimio. Dyma sy'n trimio. Ia? Mae lot o waith o wrthos, wel, mis, gochwyd gael par a pigo nhw, golchi nhw, trimio nhw, dyn, bach bod un yn cweit yn dod i par arall. Mae'n job cael par, weithiau bod chi'n trimio nhw, mae'n wahanol. Rhaid chi gael lot ar ei wahanol a gweld sut mae'n dod. Wel, llongyfarchiadau. A gach chi'r gil wobr yn Ynys Môn hefyd, yma? Do. Chi'n neud yn dda iawn. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Da iawn.